Adiini puuni, kaman adiini wuhiya ni doo a yi kpabi paɣa ka paɣa maa na bi dɔɣi ka a chaŋ ti sibigi ti shɛli din nyɔŋ o yaana nti marigi o, wula n-nyɛli adiini puuni? Di nyɛla fuula ʒiɛtali niŋ maa. Naawuni o teema o teema o teema. Ŋun ni tooi ku chɛ ka n ku a ka chaŋ a ba naa ma sani nti tim sandaani. To ŋmaya, to nyulimiya, di zɔri jɛrim ka zɔri tim. Kai! Nyam shiri. N nyaba shiri n yɛm yɛli ba. Kurugu tɛla kurugu zuɣu. Bondali m-bala n daa lan kana ka a po ti ni shɛli a nyɔhi n tooni nya ni di nyo fii bee ka di saha baŋ ni ni ŋmala kɔna maa. Wula? O ku chaŋmi ti n-zaŋ pubi suhu. Shee nyɛ lala niri maa bee zaŋ m mina ni a ʒiya n-laɣim ti ba Naawuni zuɣu ti bi paag o. Ni kani yiŋa nti chɛ ka kubili maa baŋ ni a gba mali o kub kpee yiŋa. A ni niŋdi shɛm fɔŋ ŋɔ ni maa, people look at you. Amaa and they can verify me. Hali bɛ ku look at me. Can they verify me? Bɛ tooi verify ma. Can you verify you and verify me and verify? I will know. Di bi nya ma. Man ni ku kpɛna nti dira fila maa zaa, nyini bi nya ma boo? Nyini. To n lihi bakɔi maa, Naawuni zuɣu daba ayi, bakɔi dibayi maa din yɛn naai dabisi shɛli. A yɛn baŋ ni bibili shee je nyɛ ma, nyini lan kpe yɛla ni ka a nya. Ami maa eh? Ya hani. To jilima ka n tira ma di pala n tooi buma mi a nyɛ doo yili yaa suɣuri o nyɛli di bɛmi ka daa loori la a ni ku kpɛli ka di daara a ti yɛn nyɛla polo ʒini. Di saha di yi bɔri ni a buma m-be tooni ka o baŋ ni ka o baŋ ni a pun fiɛbiri ma la yili ŋɔ. Ka a biɛli maa ŋun niŋ kana ni hali shɛli maa la a yiriga bɛ bi zaŋdi hali bɛ bi zaŋdi la hali n-kpɛri na. Bɛ bi zaŋ la hali fiu fiu a gba eh. Wula shintaŋ ka a di pun zaŋ na. Hali ka n zaŋ na.